thupi zangpai suan inah, Sani ni Topa maipha i zonna mate, kikhopna pen, thungetna pen, nupite makaihna tawh thungetna koma inn hi ding hi maw. Dena Pa Thang inah ong mangngilh inah tua phawk kha in ko inn hi dinga, tua munah ka khaipi uh zong amah Navy ah kuanta ding i hih maninah tua zong lungdam ko kawm nuam ka hih cianginah, Jesu min tawh ong zawn in, ong pai thei teng khempeuh ong pai in ci-inah Jesu min tawh ong zawn nuam hi ing. Tu-inah i thu sungah lut ni. A masa inah, Topa kammal i ngaihsut masanginah, tawmkhat ong gen nuam ing maw. Pasian i biakpiakna tuni ong pai mimal khat ciat a thak inah Pasian inah a masa inah thupha ong pia masa ta hen. Tuni inah kikhopna ong pai, i kikhopna mate, i kiginna, i kithawinate khempeuh mimal khat ciat kibang lo ding hi hang. A tuamtuam hi ding, bang hang cileh tuni inah nipi nih hih maninah Topa kammal kei a dinginah bang maw nuntak nading, kei a dinginah, ka kha a dinginah bang ci ding cihna tawh a kigingte om, a kigingsa inah ong pai dingte zong om dinga. Tua cianginah duty cihinah, hih pen nipi nih hi, nipi nih mah pai lo phamawh ci-a ong paite zong om dinga. A tuamtuam inah kigin kholhna, kithawina a tuamtuam tawh ong pai ding hi. Kei zong tua mah bang ong pai. Ahi hanginah ei kigin kholhna, i kithawinate a tuamtuam inah i program ah i kithawinate i zong kei bang tuni inah bangbang hileh pulpit siangtho mate, Pasian pulpit siangtho a vanglian ahih maninah amah etlawm nadinginah ci-inah khokte tawh bangte tawh ong kithawi kei hi ing. Bang hang cileh Pasian i zahtakna le Pasian manphat i satna mate, pulpit pen vanglian mahmah mate. Amah pulpit Pasian i kammal siangthote genna, Pasian thuman thudihnate genna ding ahi a, i phuahtawm theihna, i behlapna tawh i gen theihna mun hi lo ahih maninah Pasian maipha zong dinga ka piansin tak cianginah, ka kithawi tak cianginah, hoihtakinah, Pasian mai-ah etlawm nading, mi mai sanga Pasian mai-ah etlawm nadinginah thupi sa ka hih maninah kote tawh ong piansin a. Tua bangmah inah i Pu Tham ah i piansinnate, a tuamtuam i piansinnate a om hanginah Pu Tham en lo Pasian inah i lungsim en Pasian ahih maninah tuni inah hih a ong pai. Kei i bangci ding hiam aw, kei i genna, kei i hihna hi lo inah Pasian kammal thupi sakna tawh ong pai maw, ong pai ding na hi uh a. Tua mah banginah i Pu Tham kithawina hi zongin Pasian kammal tungah i kithawina ding tawh zong a bangbang inah Topa inah Pu Tham en lo Pasian ah a lungsim, lungsim en Pasian inah tuni noma ong kithawina tungtawn inah Pasian inah no tungah na ong sem ta hen. Kha Siangtho Pasian inah thupha ong pia ta hen. Tua ong ci nuam ing maw, a masa inah. Tua hi cianginah tuni inah a masa inah, dena kong gen banga tuni a khensatna tawh hih munah ong tun pen Topa a lungkim khinta hi no tungah maw. Topa a lungkim khinta hi. Bang hang cileh Isaiah 58 sungah Pasian inah gen tangtang hi. Isaiah tungtawn inah nipi nih siangtho sak mi, nipi nih manpha sa mi, nipi nih ah amah vaite khempeuh nusia inah kei kiangah ong pai mi maw, tuate khempeuh pen Pasian inah bang tawh amah thupha pia ding hiam cileh Pu Jacob thupha kong pia dinga, mun sangna kong koih dinga cihna thupha nih tawh Pasian inah na kamciam hi. Tuni inah tua nipi nih pen thupi i sak leh i nuntakna sungah nipi nih pen manpha i sak a, nipi nih pen nusia lo a, Topa mai-ah i vai teng khempeuh nusia a i zot leh Topa inah ei a dinginah ama a ding, ama langah credit nih ong kahsak ta hi. Tuni a ong pai no zong na credit uh, Pasian lamah credit uh a kah hi ta hi cinah tuni inah a thakinah, bangci dingah ong gen nuam a ong phawksaksak nuam ka hi hi maw. Tua hi cianginah tuni inah ong pai mi khempeuh Topa inah thupha ong pia inla, ong piasak henla, ei i kiginna tungtawn inah Kha Siangtho Pasian a na ong sem a, hih Pasian kammal pen kei genkhiat hi lo dinginah Pasian inah amah inah thuman thudih a koihsa kei inah bangci dia, ca khatna kong gen hi manah, lungsimte hoihtakin ah piansinah i nuntakpih nadinginah kiging ciat ni cinah hong zawn nuam ing e, masa inah maw. Tua hi cianginah i thu Pasian kammal, i bulphuhna Lai Siangtho i sim khit cianginah Pasian kem a vekpi inah i lungsim ki-ap ni maw. Bulphuhna Lai Siangtho pen tuninah Gospel Johan maw. Johan a gol 15, a lian 15. Ei, tua maw. Johan a lian 15, a neu 4 pan 5. Kei tawh hong kizom paisuak le uh cin, kei zong no tawh kizom paisuak ka hi ding hi. Ahi, a hiang pen a gui tawh kizom kei leh gah a gah theih loh mah bangin, note zong kei tawh nong kizop kei uh leh gah na gah theih kei ding uh hi. 5na ah maw, kei pen lenggui ka hi a, note pen a hiang na hi uh hi. Note in kei tawh loin bangmah hi thei lo ding na hih man un, kei tawh a kizomte in gah tampi na gah ding uh hi. Hih pen Topa Jesuh i kammal hi maw. Hih munah kitel hi. Mite, Topa Jesuh inah kei tawh na kizop kei uh leh gah tampi gah lo ding, gah bel gah ding, hiang gah tampi gah lo ding na ci hi. Topa kammal siangtho a vanglian ahi hi. Tua hi maninah a masa inah Topa kiangah i lungsimte khempeuh tawh Topa kiangah i lungsim pinsin ding maw, prepare cinah pinsin dinginah Topa kammal ngai ni cinah hong zuan masa nuam ing. A masa inah Topa kiangah ki-ap ni. Topa Pasian, lungdam ung, tuni na thawhkik ni, Nipi ni siangtho ni, na tate hih zah nong kaikhawm a lungdam ung e Topa. Aw Topa, hong kithawinate uh a lungsimte khempeuh uh Kha Siangtho Pasian hong lawngsak inla, Topa nangma kammal siangtho ka bulphuhna banginah nang tawh kizop theihna, nang tawh kizopna man nading le nuntakna sungah nang tawh kizop nading a thupina ahihnate Topa Pasian aw, Kha Siangtho Pasian hong telsak inla, ka kam ka mu zong Topa nangman hong zang inla, pinna siamna tawh Topa Pasian aw gen ding hi lo zaw in, Topa Pasian aw, Topa nangmah i Kha Siangtho Pasian nong lamlahna tawh nong gensak ding le Pasian aw, Topa ka nuntakna nong zang dingin Topa Jesu min tawh ka lungsim khempeuh uh apin thu kong ngen uh hi, a vanglian ka Pasian. Amen. Tua hi maninah masa inah tena gen mah ka Topa kammal pen, amah Pasian kammal cih pen Timothy nihna a lian 3:19na sungah Topa kammal pen, Lai Siangtho cih pen Topa i humup hi ci maw. All scripture is God breathed. Pasian i humup ahih maninah tuni dong cianginah nuntakna, tuni dong ciang nungta a, tuni dong cianginah bangbang hi a, Johan 15 zong i zak tam lua mate. Kigen ngen kigen a za a za i simsimna zong om ding ahi a inah bangzah bangzah i sim zonginah amah pen Kawlte pau lo yu maw, cimta cih bang om lo. Lai Siangtho pen tua pen a lamdangna. Ka neu lai inah nakpi takinah story uk citaka uk ka ve. Uk inah Dawli Pyaw tawh Pong Bia Mya ci tan lia kipaninah ken story laibute simsimna tua pen kei uk mahmah. Ahi hanginah nih vei thum vei ka sim khit cianginah sim nuam nawn lo. Bang hang ci ka theihtheihsa ahih maninah. Ahi hanginah hih Lai Siangtho pen simsim simsim, siate i gengen za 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 a kibang maw, bulphuhna zong kibang, i zan zong kibang, ahi hanginah cim cih bang om lo pen lamdang mahmah mate. A hang pen dena kong gen banga Topa humopna ahih maninah cih mah hunah bangmah zong a cim pah dih ni, a ngainum na kicinah bangmah om lo. Tua hanginah laphupa inah ka gengen ding hi, ka sasa ding, hong honpa phana sun hi lo in cih pen Lai Siangtho tungtawninah mite inah amah i nuntaknate a gengennate pen ka gengen ding hi cihna ve. Mate, tua hi cianah hih Lai Siangtho pen Topa humop hi maninah tuni dong cianah Rome Empire inah nakpi takin nasia takinah Lai Siangtho ei i Pasian kammal pen susia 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 ahi hanginah mangthap lo inah tuni dong cianginah khang semsem inah om ihihnate pen Topa humopna hang ahi hi cih pen tuni inah a masa inah hong gen hong phawksak nuam hi mate. Tua hi cianginah tuni inah Jesu hong genna ahi kizopna, kizopna a pai ni maw. Kizopna cih pen ei i mi ihih mah banginah innsung bangkua sungah nu le nupa kizopna, tate tawh kizopna, society hi ei i pau in cin i sui i myo mate, i be i phung a tampi kizopna tampi om ve. Tua kizopna ah mihing le mihing kizopna ahih manin ah khat veivei tengin ah kizopna hoih a, khat veivei tengin ah hoih lo. Bawlna sepna kizopnate ah i bawl i sepna khat veivei lawhcing a, khat veivei lawhcing lo. Khat veivei nuamsa a, khat veivei nuamsa lo. Tua ahih manin ah kizopna pen ei i kizopna banah a masa in ah a thupi in ah Pasian Jesu Khazih in ah kei tawh hong kizom masa un. Kei tawh nong kizop kei leh a gaga thei lo ding ci Jesu gen nget ve. Ka lungsim khat ah ka ngaihsutna in ah, aw, Jesu in zong amah i a nungzuite i zong mipite tawh sisana ah kizopna mannate i zongin mate khat veivei mihing hih man mihingte lungsim thei a tua zong a gen khak hi ding ve. Johan in ah na ciamte gige in ah ama it mate Jesu cit daw tabeh daw ci in ah Johan pen Jesu a it mahmah, a nungzuite lak sungah a it mahmah pen ve. Tua hi ciangin ah hih pen na gen hih ciangin ah kei tawh kizom un ci-in. Tua hi ciangin ah a bulpi pen Jesu Pasian tawh i kizopna a man leh, Pasian tawh i kizopna mana i kizopna a nai-a i kizop semsem leh bel na khempeuh ah i kizopna man ding cih pen hih munah kimu thei hi ci-in ah hong gen nuam. Nu le pa kikal zong khat veivei kikamsel thei zel mate, ko zong kidawng thei zel. Ko innkuan zong, ko innkuan zong ka pau zong a tuamtuam cih cianga a tuamtuam in ah tuni in ah a thak in ah i phawk dingah kong gen nopna ah i kizopna ngaihsun le a, i kizopna, i bawlna, i sepna, innsung bangkua, society zong, i nasepna i zongin a man kei leh kei Pasian tawh ka kizopna a man hiam ci-in ah a masa in ah i phawk ding tua pen hong gen nuam masa ing maw. Tua mah, tua ahih manin Pasian in zong Israel a mite it ahih manin ah amah mite amah tawh kizopna hoihtakin ah a kizop theih nading, Yeshe kum tampi i kizop theih nadingin ah Moses tungtawnin ah thukham nam 10 na pia hi. Pasian tawh amah tawh kizop nading pia a, khat pan lina, nihna ah nga pan a 10 dong cih pen mihing le mihing a kizop nading a man nadingin ah Pasian in ah na pia ve. Kizopna man nading, Pasian tawh kizopna man nading khat pan lina, nga panin ah 10 dong cih pen mihing le mihing i kizop theih nading a, a man theih nading, tua ciangin ah a tul theih nading, kum tampi man theih nadingin ah a na piak hi cih pen hih Pinyat Daw Seba maw, thukham 10 sungah en le zong, ngaihsun le zong kithei hi mate. Tua ahih manin ah Lai Siangtho a tampi zong gen, tuni in ah hun tomno nai 2, nai 2 sung kikhopna sungah nai lang mate, nai lang dena kei dena nai 2 le 39 bang sa, nai 2 le 40 bang sa ta in ah tua hun tomno sungah chet nih tawh mate, Lai Siangtho lilam pen in ah Topa tawh kizopna a manna hangin ah nuntakna sungah maw, nuntakna sungah a hoihna hi zongin, Topa tawh i kigamlat tak ciang i nuntakna i sukna hi zongin, tua nih pen kikumkhawm len ci-in ah hong zawn nuam ing maw. Solomon kumpipa tawh en ni, a thu i theitheisa hi lel. A pil penpen, a siam penpen, a hau penpen, zi zong tampi, zi tampi zong nunga siapa in ah hong gen in ah amah deih bangah a la hi lo in ah, nyenchan ye, cici ye, Pasian in ah thupha pia in ah, minthanna, vangliatna, haunate a piak tak ciangin ah, a kim pama gam khempeuh in ah amah tawh sip ti nyen ye ci-in ah, peace maw, kilem nadingin ah a tanu hi zongin, tua ciangin ah a zi hi zongin a puak a a ngah ve. Tua ciangin ah Lai Siangtho sungah zong na gen lai mate, hauna. Bang hanga tua bangin ah amah hauna le minthanna le pahtawinate bang hang ngah hiam cih leh, hih munah en leh maw, Lai Siangtho hong sim tangtang ning, bulphutna Lai Siangtho hi lo in ah tua pen Khangtang Thu Masa mate, a Lai Siangtho Topa kammal mah tawh en teitei dih maw. Tua deih ing. Khangtang Thu Masa a lian 3na sungah amah Solomon, amah i a nuntakna a khangno lai a, amah thahat, Pasian zong bel mate, a sisa zong hat lai, khangno lai. Tuna i khangnote bang songphiat ciat pen mah mian peuhmah mate, hih ding hih ci bang dan a, Solomon a khangno lai a Pasian na mu kha, Pasian na bel kha, Pasian na it kha, Pasian na pom kha manin ah, Pasian in ah amah tawh kizopna man, Pasian kinai hih ciangin ah amah thupha tampi na piakna pen Khangtang Thu, Kumpite Masa, no, sorry, Khangtang, Kumpite Masa a lian 3 a neu 12 sungah, en in, nangma hun ma-in, bang hang cih leh Solomon in ah mipi hizah in ah a pa David kung panin ah kumpiza Pasian in ah a piak tak ciangin ah, hizah Israel minamte ka uh ding pen ken bangci uh mawk ding Pasian? Pilna nong piak kei leh kei bangci mawk ding hizah? Pen le te lo ne a miah ci ve maw. Sehnel gun gia sehno bang tam ci taka tam Israel mite. Tua ahih ciangin ah Solomon in ah, amah in ah a lungsim sungah Pasian tawh a kizopna, Pasian a muangna hangin ah tua thu na ngen in ah, pilna hong pia in Pasian, ken hih mite ken bangci uh ding, bangci lampi lak ding? Pilna nong piak kei leh, a siapa ka khen theih nading nong piak kei leh, ci-in ah a na nget ciangin ah, tua pen a neu lai khawng dena kong gen banga, Pasian tawh kinai laitak ahih manin ah, Pasian tawh a kiset tawh in ah maw, a kizopna man laitakin ah, amah mah zong Pasian muang ahih manin ah, tua banga Pasian kiangah pilna a na nget ve. Tua hi ciah Topa in ah, tua tham lo in ah Topa in ah, en in, nangmah hun in ah ci behlap a ve Pasian in ah. A nget pen pilna, a sia le a pha khen theih nading, hih mite ka uh theih nading, ci-a a nget in ah, tua pen Pasian lungkim mahmah in ah, ama nget loh hi, nangmah, en in, nangma hun ma-in nang tawh a kibang a om loh nading le nangmah khit ah zong nang tawh a kibang lo, nang tawh a kibang hong khang loh nadingin pilna le theihna lungsim kong pia hi. Tua ciangin ah bang pia le a hiam cih leh, nangmah hun sung tawntung kumpi dang tawh nang a kiteh theih loh nadingin nangmah hong nget lo hauna, pahtawina, hauna le pahtawina, minthanna, vangliatna khempeuh Topa in ah pia beh hi. Pasian tawh a muan laitak, Pasian tawh kinai laitak, Pasian tawh a kizopna a man laitak in ah tua teng khempeuh Solomon kumpipa in na ngah hi. Ahi hangin ah hong khang hong gol ci a nuntakna a bei hun lam ciangin ah amah Pasian in ah hih amah minam ahi lote pen deih lo in ah khangtang a Kumpite Masa a lian 11 sungah zong kimu kik. Gamdang mite na tenpih lo ding i cih pen Solomon in ah tua gamdang mite deih sese hi cih ve. Kumpite Masa a lian 11 sungah en leng maw. Tua hi ciangin ah tuate amah minthang hau vanglian i hih ciangin ah amah tungah hong kipiak letsongte a zite ci ni maw. A zite. A zite in ah, zite tampi tak nei in ah, tua hun lai-ah amah zi khat hua gam pana, gentehna Egypt gam pana hong kipia hi leh, tua Egypt gam a pasiante zong paipih a, tua munah bia bawlsak ci ni maw. Tua bang hi ciang zi tampi nei ahih ciangin ah, tua zite in ah a nuntakna a bei lam maw, tua a teci dek a nuntakna amah hong khang ham ciangin ah, tua a zite in ah amah tawh Pasian kizopna pen damdam in ah hong kigamlasak. Bang hang cih leh tua a zite adingin ah a hisak maw, zan khawng a Topa min phatna, a vangliatna, Topa tawh kizopna mana, Topa tawh lungdamna, ama i kumpi innkuan sungah a kihhuai Pasian biakna tampi tak hong om tak ciangin ah, tuate in ah Solomon Pasian tawh a kizopna pen hong kigamlasak hi ci. A lungsimte Pasian kiang panin ah Pasian tawh kizopna hong man nawn lo hi ci pen hih Kumpite Masa a lian 11 sungah Sidon mite i nu siangtho Asherah maw, Ammon mite i a kihhuai Milkom pasiante, Moab mite i Khemos pasiante, Ammon mite i Molekte cih bangte pen a tampi ama i huang sungah, kumpi huang sungah zan khawng a Pasian tawh kizopna, Pasian min a phatna, a vangliatna, Pasian hoihna a kimuhna sungah a kihhuai tua pasiante a tampi om tak ciangin ah, tua in ah amah tawh Pasian a kizopna pen hong khaktan ci mai ni maw, ei i genna tawh hong kigamlasak. Tua hi manin ah i nuntakna sungah khatvei phawk kik leh Pasian tawh kinaina laitak sungah na i simpi lai hun, inn sungah a nop lai hun, sepna bawlna i daupai lai hun, a tuamtuam i ngaihsut tak ciangin ah Pasian tawh i kizopna na man gige ve. Pasian tawh tawmkhat i kigamlak ciangin ah haksatna, buaina, mate, daupai lohna, lawhcing lohna a tampi tua bang hong kidoi. I nuntakna khatvei tu mahmah khatvei ngaihsun kik leh, i lungsim mahmah zong hi, i tate tawh i kisotna, Lungham sim piante, phawk bangbang hi lo, khonlut nading maw, maisak nadingte nong ciang kimaisak zo lo ve tua. Tua bang pungsante kikhansa ve. Pasian tawh, tua hanga mihing nuntakna sungah Pasian tawh i kizop nading pen Jesu in zong na theih ahih manin tua thu hong pia hi inteh cihna kei le kei ka ngaihsutna maw. Aw, hihte pen kei tawh kizop kei leh bangmah piang lo ding. Kei tawh kizop kei leh bel, ci-in zong Jesu in zong hong hehpih mahmahna hangin ah hong na pia hi cihna kei bang um in ah. Tua hi-in ah Pasian tawh kizop i man loh tak ciangin ah na khempeuh pen man khol lo. Mi muhdan zong man lo. Mate, i muhdante zong man lo. I nuntaknate zong man khol nawn lo. Tua pen ei le ei tuni in ah i kingaihsut dingin ah tawmkhat hong gen nuam ka hi hi. Mate. Tua ciangin ah, hih pen Lai Siangtho a lui lam panin ah Pasian tawh kizopna Solomon tungtawnin ah a manna le a man lohna, a minthannate, tua ciangin ah naupa in Pasian tawh a kizop tak, a kizopna a man loh ciangin ah a thuaknate pen tua munah kimu thei in ah, bang dong ciangin ah Pasian in ah gen hiam cih leh, nang pen hih munah tena kong gen banga Kumpite Masa a lian 11 pen ah simto lecin, kua sawmna sungah ama tungah nih vei kilak khinin pasian dangte nung a zuih loh nadingin amah tungah thu a piak khin Topa, Israel Pasian panin lungsim kiheikhia ahih manin Solomon tungah Topa heh hi ci. Topa heh ve. Tuni-in ah i kizopna Topa tawh man leh Topa lungdam ding a, i kizopna i man kei leh zong i Topa heh hi. Hih munah Solomon tungah zong ama heh ve. Tua hangin ah bang dong ciangin ah hiam cih leh, amah in ah na pa, ama nuntakna sungah maw, a kumpi, na gam nangawn ciangin zong, na gam zong Pasian in ah hong la ding hi ci-in ah gen ve hih sungah. Ahi hangin ah Pasian pen kamciam pen lo Pasian. Tua Pasian i neih kha zong lungdam mahmah huai mate. A pa David tungah a ciamsa kammal pen, na pa tungah ka ciamsa, ka piaksa kammal pen ken kipsak ding ka hih manin ah, nang hunah na gam pen ken hong phalkhen nai lo in ka hi a, na tapa tungah hong phalkhen ning ci-in ah Solomon tapa Jeroboam tungah Israel kumpi gam phal nih hong kisuak ve. North le South maw, South maw, North le South. Israel le Judah ci-in ah phal nih hong kikhen ve maw. Tua hanga Pasian tungah a kigamlak tak ciangin a minthanna, a vangliatna khempeuh Topa tawh kizopna a bei tak ciangin ah bei a, tua pasian dangte, a zite pasian dangte sa hangin ah lungsim Pasian tawh kigamla a, tua ciangin ah Pasian tawh a kigamlat manin ah a gam nangawn ciangin ah amah hunah a pa David maitang Pasian in ah en a, amah hunah a piangsak kei hang, a tapa Jeroboam hunah Topa in ah gam phal nih kikheh, Israel gam khen hi cihna pen tuni in ah i mu thei hi. Tua ciangin ah Lai Siangtho a thak langah pai ni maw. Johan 21:11 panin ah 14 sungah, tua pen Jesu in ah amah eite mawhna sangin ah sihna hong thuak khit maw, a thawhkikna. Jesu thokik ahi hangin ah a nungzuite in ah Jesu tawh kikholhkholh, Jesu tawh kikholhkholh, Jesu tawh kikholh laitakin ah gualzo, bawlzo, semzo, mate, na khempeuh ah hih zo nate a up hangin ah Jesu si in ah, Jesu kim in ah hong si tak ciangin ah kithethang, tua ciangin ah bang, Jesu tawh a kizopna ah, Jesu kizopna a kitat ci ni maw, a kigamlak tak ciangin ah lungkia in ah Peter te ahi zongin, tua ciangin ah ngabengte ahih manin ah amate i Jesu tawh kizop loh tak ciangin ah a lungsimte uh zong bangci hiam cih leh, lungmanna zong om kha ding mate. Jesu kigamla ahih manin ah lungsim nawhkhat ahi zong, mailam ah ahi zong, mailam in ah bangci ding cihnate zong amate lungsim sungah ngaihsutna zong om ding hi ciangin ah, lunghihmawhna, lung patauna hi zongin, bawl ding sep ding hi zongin ngaihsun kik a, a beisa hunah Jesu a gualzawhnate mangngilh a, a nuntakna sungah khatvei in ah Jesu tawh a kigamlatna a chain no gen ni maw. Tua hi ciangin ah tua Simon Peter te, Thomas te, Galilee gam a pai kei, kei ngabeng kik ning ei ci, amate i sep thei mah bang ngabeng kik ning ei ci-in ah ngabeng a pai a, a lawmgualte zong kei mahmah zong tua mah bangin ci-in ah ngabeng in om in ah, ngabeng in ah tangate, tangate ci ding mate. Ngabeng siamte ve mahte. A yang na ngabeng kei na Jesu, bang ci ding hiam maw, Jesu tawh a kikhol nawn lo ciang ci ni maw, sihna thuak a, Jesu tua pen 12na sungah Jesu in a thumveina amahte tawh a lakna, tua a lakna pen maw. Tua in a lungkia in a om in a ngabeng ding mah a kipan in a nga a pai in a ngate bengbeng in a ngate manman a khat mah mang zo lo ci, man zo lo. Khat mah man zo lo in a hih bang om laitakin a Jesu amahte kiangah hong kilak a, no bang hi maw, hi a Johan 21, a neu 1 pan 24 dong ciang sim leng. Dong in a nga man ngah lo. Aw, tua le hua lai-ah va man uh, amahte in a Jesu zong a hih lam thei nai lo. Va man no ci in a Jesu i sawlna, Jesu i lam thei lo ahi hangin a pai in a a bat tak ciangin a nga a tampi tak ngasa maw, tampi tak man a, a ngen dim a, ngasa a vepi 153 ci. Jesu tawh a kimuh loh kikal in a man, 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 hanciam, hanciam, bawl, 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 man zo vet lo. Ahi hangin a Jesu amahte kiangah hong pai a, a kinek tak ciangin a nga tampi tak man hi ci in a hih Johan Lai Siangtho tawh kimu hi. Tua ahih manin a tuni in a hih munah Pasian kammalte ngai dingin a tuni in a hong pai ei thu um mite nuntakna sungah Jesu tawh tampi zong gen lo a, i ciamteh theih ding tua Solomon nuntakna le Johante Pasian Topa Jesu nungzuite, Topa tawh a kigamlat laitak, Topa in a amahte hong zongah a kimu kik laitak nuntaknate, a ngabengnate, tua ciangin a ngasa tampi matnate, tuate i et tak ciangin a Jesu tawh i kizop kei leh nuntakna sungah bangmah, bangmah i gualzo loh ding. A gualzo mah i nge, sem zo mah i na, sem zo mah inteh. Ahi hangin a, a gahte, gah hoih i tam maw? Mate, gah pha i hi dia. Jesu in a hi a, gah hoih, gah pha, kei tawh hong kizom un. Jesu mah in a hong cial hi a. Jesu in a, kei tawh hong kizom un. Na kizop leh gah hoih na gah ding hi ci in a hong gen a kammalte tuni in a i siksan ding le i nuntakpih dingin a hong phawksak nuam ing. Tua hi ciangin a tuni in a kei tuni in a hih munah kong paina Pasian kammalte, thuman Pasian, thudih Pasian hi a, nunta, a nungta ahihnate, kei hi a kong paina pen ka kileh kiciangin a kei a dingin a nuntakpih taktam maw, ka nuntakpih taktam maw maw cihna pen ei le ei tuni in a kingaihsut ding. Tan 10 lai in a physics maw, Yupa Beda, amah သက်ရောက်မှုတိုင်းတွင် ရင်းနှင့်ညီမျှ၍ လာရာဘက်ချင်း ဆန့်ကျင်သော တန်ပြန်သက်ရောက်မှု ရှိတယ် ci in a, cihnopna ah i lungsim ah ngaihsun a, hih pen nuntakpih mah ding hi cih leh bel i nuntakpih taktak dingin a Kha Siangtho Pasian in a hong huh ding i hi a. Mihing tha le ngalte tawh bawl kei, sem kei, Peter te man kei, ahi hangin a khat mah man zo lo, nga zong khat mah zong ngah lo. Ahi hang Jesu tawh kizop ciangin a nga tampi takin a a ngah mah bangin a tuni i nuntakna sungah Jesu tawh kizopna a thupina, Jesu tawh kizop ding i kisapna mihing i nuntakna sungah tuni in a hih Lai Siangthote tawh a thakin a hong phawksak nuam ing. Society ahi zongin, innsung bangkua ahi zongin, beh le phungte tawh ahi zongin, Jesu tawh kizop leh nuam mahmah ding a, i dau zong pai ding a, Jesu i gen bangin a gah hoih gah phate zong i gah zo ding hi cih pen hih a Lai Siangtho mun no tawh tuni in a a thakin a tha la dingin a hong zawn ka hi hi. Tua ahih manin a hih Lai Siangtho a za ngai mimalte in a Pasian tawh kizopna manin, Pasian tawh nisimin, Pasian tawh kalsuan khawm a, Pasian tawh kinai a, gah hoih gah pha tampi a gah nadingin a mimal khat cil Topa in a thupha hong pia ta hen. Amen. La.